Wauza maisha. Maisha ni kukwera na kusera. Maisha ni kucha na kuswa. Maisha ni makolongo na nhonga. Hananjere ya kwera nuungaga ya kwere, na hananjere ya sera nuwaka hata kwa mwani ya kasera. Kuichumize chede nuufungulu wa kuyaji mpayano. Wangigo ichumize mama kolongo mtihuna tukumula hendonga. Na kuichumize hendonga mtihuna tukumula hedi kolongo. Wangigo ichumize dikacha mtihadi natikuswa. Na kuichumize dikaswa mtihadi natikucha. Naho ichumize njere kubananga mtihuna tukukonga kubananga. Na kuichumiza njere kuchumiza mtihuna tukubananga ichu kuchumiza. Ufungulo wa maisha ni kuchumiza. Chumiza. Chumiza umanye ahuzumize. Chumiza ugoe vinu vingi vedi. Mtunzi ni